Саламлатӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. 100% ҫывхарать. Шупашкарта Атӑл стадиона юсаса ҫӗнетес ӗҫӗн юлашки тапхӑрӗ пырать. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене пулӑшать, ҫӗршыв президенчӗпе тӗл пулма ӗмӗтленет. Шупашкарта пурӑнакан 13 ҫулхи Ваня пуриншӗн те тӗслӗх. Юлашки вунӑ ҫулта мӗнле чӗрчунсем сайра тӗл пулаҫҫӗ тата пӗтсе пыраҫҫӗ? Кун пирки Чӑваш Енӗн ҫӗнетнӗ хӗрлӗ кӗнекипе паллашса пӗлме пулать. Кашниех шутра пулӗ. Сӑмах выльӑх-чӗрлӗх пирки пырать. 2024 ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ял хуҫалӑхри чӗрчунсене шута илме пуҫлӗҫ. Ку йыша сыснасем, шултра мӑйракаллӑ выльӑх, кайӑк-кӗшӗк, лашасем кӗреҫҫӗ. Кун пирки регион ертӳҫи Олег Николаев Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн Чӑваш Республикин тата Чӗмпӗр облаҫӗн управленийӗн ертӳҫипе Алексей Палькинпа калаҫрӗҫ. Выльӑхсене шута илме ятарлӑ тытӑм ӗҫе кӗртнӗ. Вӑл, сӑмахран, ӑҫта мур алхаснине палӑртать, выльӑх-чӗрлӗх апат-ҫимӗҫӗн ҫулне кӑтартать. Цифра модульне Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗ шутласа кӑларнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев регионта эпизооди лару-тӑрӑвне тивӗҫтермеллине палӑртрӗ. Выльӑх-чӗрлӗх сыввинчен апат-ҫимӗҫ хӑрушсӑрлӑхӗ, агропромышленноҫ комплексӗн аталанӑвӗ те килет. Саккуна пӑсса хими им-ҫамӗпе ҫӗрсене апатлантарни те тимлӗхре. Улатӑр тӑрӑхӗнче пурӑнакансем кун пирки тӳрӗ линире Олег Николаева пӗлтернӗ. Управленипе прокуратура тӗрӗслев ирттернӗ. Айӑплисене административлӑ явап тыттарнӑ. Алексей Зотиков, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика тытӑмӗнчи кӑтартӑвӗсем лайӑх енне улшӑнаҫҫӗ. Ӳсӗм пулни кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа юпа уйӑхӗчченхи лару-тӑру та ҫирӗплетет. Промышленность производствин индексӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 25% ӳснӗ. Ҫакна правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. Кӑтартусемпе Чӑваш Ен чи лайӑххисен йышӗнче. Строительство енӗпе ӗҫсем 46 процент ӳснӗ, 59 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. 658 пин ытла тӑваткал метр пурӑнмалли лаптӑка хута янӑ. Республикӑри предприятисене кирлӗ ҫынсен шучӗ халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑра тӑракансенчен нумайрах. Чӑн ӗҫ укҫи 14 процента яхӑн, ҫырса палӑртакан ӗҫ укҫи вара 20 процент хӑпарнӑ. Республика хыснинчи тупӑш пӗлтӗрхинчен 16 процент ытларах. Бюджета тӑкакласси вара 7 миллиард тенкӗ ӳснӗ. Ку 16 процентпа танлашнине пӗлтерчӗҫ ларура. Юлия Адюкова, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫапӑҫу хирӗнчи паттӑрсене тылри ҫынсем тӗрев парса тӑраҫҫӗ. Маларах Чӑваш Енрен гуманитари пулӑшӑвне фронтри сыватмӑшсене те яма палӑртнӑччӗ. Каланине пурнӑҫлаҫҫӗ. Республикӑри Пӗрле фондпа регионти хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленипе черетлӗ гуманитари пулӑшӑвне ӑсатрӗҫ. Пурӗ 3 тонна ытла хатӗр-хӗтӗр пуҫтарма пултарчӗҫ. Ҫак ӗҫе Чӑваш Енри муниципалитетсем, агроволонтерсем, республикӑри сывлӑх сыхлав министерстви, хуҫалӑхсемпе пӗрлешӳсем хутшӑнчӗҫ. Гуманитари пулӑшӑвӗн ҫуррине иртнӗ эрнере Самар тӑрӑхӗнчи сыватмӑшсене ярса панӑччӗ. Хальхинче вара Луганск Халӑх Республикине ӑсатрӗҫ. Унти сыватмӑшсенче сипленекен паттӑрсем валли апат-ҫимӗҫ, эмел таврашӗ, ҫӑвӑнмалли япаласем хатӗрленӗ. Вӗсемсӗр пуҫне ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене хавхалантарма ятарлӑ парнесем те пур. Ҫӗнӗ Шупашкарта вӗренекенсем ӑшӑ сӑмахсенчен шӑрҫаланӑ ҫырусем часах салтаксен аллинче пулӗҫ. Гуманитари пулӑшӑвӗ малти ретре ҫапӑҫакансем валли те хӗлле ҫывхарать. Ҫавӑнпах ӑшӑнмалли ятарлӑ хатӗрсемпе шурӑ тӗслӗ хӳтлӗх каррисем парса ячӗҫ. Гуманитари пулӑшӑвӗ Луганск Халӑх Республикине чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ҫитӗ. Татьяна Матросова, Анна Центовская, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Патриот ҫапла ҫырса хурать вӑл япаласемпе тултарнӑ курупка ҫине. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пыракан тӑрӑхри ачасем тата салтаксем валли кирлӗ хатӗрсем пуҫтарать, ҫырусем ҫырать. Шупашкарта пурӑнакан Иван Новоселов пурне те ырӑ тӗслӗх кӑтартать. Ваня тӗп хуламӑрти иккӗмӗш гимназире ҫиччӗмӗш класра ӑс пухать. Пиллӗк паллӑсемпе кӑна ӗлкӗрсе пырать. Ҫав хушӑрах вӑл ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунипе, ырӑ чӗрипе палӑрса тӑрать. Сӑмахран, вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ тӗле Запорожье тӑрӑхӗнчи шкул ачисем валли Ваня аслашшӗпе асламӑшӗ пулӑшнипе кирлӗ хатӗрсем пуҫтарнӑ: тетрадь, кӑранташ, сӑрӑсем тата ытти те. Чи пӗлтерӗшли – шӑпӑрлансем кашни япалашӑн савӑнни, тет арҫын ача. Нравится заниматься этим. Как-то легко на душе становится и тепло. Понимать то, что ты помогаешь другим детям, которые не могут себе этого позволить. Они ведь радуются самым обычным вещам. Когда могут выйти на улицу в спокойное время, когда им дарят всякие тетрадки или, может, вещи, кроссовки, кофты. Они даже от этого радуются. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест теҫҫӗ халӑхра. Новоселовсен ҫемйи те ҫакна ҫирӗплетет. Иванӑн ҫывӑх ҫыннисем ача ҫуртне те пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Арҫын ача вара ҫакна курса ӳсет. Хӑй те унта час-часах пулать. Ҫӗнӗ ҫул та майӗпен ҫывхарса килет. Ҫӗршыв патриочӗ салтаксене валли пылак ҫимӗҫ хатӗрлет. Вӗсем те уяв пулнине туйччӑр тет. Пулӑшӑва Чӑваш Енри халӑх фрончӗ пӗрлешӳ урлӑ парса яраҫҫӗ. Ҫак лӑпкӑ мар лару-тӑру хӑвӑртрах вӗҫленессе шанать 13 ҫулхи арҫын ача. Тепӗр пысӑк ӗмӗт те пытарӑннӑ Ваньӑн чӗринче. Я хочу встретиться с президентом Российской Федерации, точнее страны России, в которой я проживаю, потому что я его считаю очень отважным и мужественным человеком. Хочу ему пожать руку и вот, пожать ему руку и встретиться с ним вместе. Анастасия Сидорова, Надежда Морозова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫут ҫанталӑк пирӗн пуянлӑх, унпа йӑлтах йӗркеллӗ пулсассӑн ҫын та хӑйне аван туять. Ҫапах та ҫӗр-аннемӗрӗн пуласлӑхӗ этемрен чылай килет. Шупашкарта Чӑваш Енӗн Хӗрлӗ кӗнекин чӗрчунсем пайӗн иккӗмӗш томне пахаларӗҫ. Ку 2010-мӗш ҫулта кӑларнӑ ӗҫӗн малалли. Унта юлашки тапхӑрта сайра тӗл пулакан тата пӗтсе пыракан чӗрчунсем пирки ҫырса панӑ. Чӑваш Енӗн ҫӗнетнӗ Хӗрлӗ кӗнекине пахаланӑ вӑхӑтра пухӑннисене ҫак ӗҫе кӗртнӗ чӗр чунсен сӑнӳкерчӗкӗсене кӑтартрӗҫ. Унта 229 тӗрлӗ чӗр чун кӗнӗ. Вӗсен шутӗнче 159-шӗ ҫурӑм шӑммисӗррисем, 70-шӗ ҫурӑм шӑммилисем, ку йышра 49 тӗрлӗ вӗҫен кайӑк. Иртнӗ кӗнекепе танлаштарсан иккӗмӗш том 20 процент таран ҫӗнелнӗ. Икӗ ҫул ӗнтӗ ӗҫлерӗмӗр, малтан ҫӳрерӗмӗр пӗтӗм республикипе. Эп хам вӗҫен кайӑксене тӗпчетӗп. Ҫавӑнпа та мӗнле вӗҫен кайӑксене ҫӗнӗ хушӑма кӗртмелле тесе, хӑшсене кӑлармалла тесе ҫавна тӗпчерӗмӗр. Кайран вара ҫак кӗнекере ман ӗҫӗ вӑл карттӑсем ӳкересси. Пӗтӗм кашни чӗрчун ӑҫта мӗнле тӗл пулнӑ, ҫавсене ӑҫта ӑҫта тӗл пулнине ҫавна ӳкертӗм. Пӗтӗмпе ӗҫ 336 страницӑран тӑрать. Ӑна халӑх патне илсе ҫитерес тесе чылай ӗҫчен тӑрӑшнӑ. Ӑслӑлӑх редакторӗсем, статьясемпе сӑнӳкерчӗксен авторӗсем, рецензентсем. Ҫывӑх вӑхӑтра унпа республикӑн библиотекисенче паллашма пулӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк министерствин сайтӗнче электронлӑ вариантне вулама май пур. Малашне авторсен умӗнче ҫӗнӗ тӗллев – Чӑваш Ен ҫӗрӗсен Хӗрлӗ кӗнекине тӑвасси. Анастасия Сидорова, Екатерина Ракчеева, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Пултарулӑха Турӑ пани теҫҫӗ халӑхра. Ҫапах та ӑна хӑшӗсем хӑйӗнчех упраҫҫӗ, аталанма памаҫҫӗ. Кун пек чухне хавхалантаракан ҫынсем ҫумра пулни кирлӗ. Республикӑра пурӑнакан ачасен артист ӑсталӑхне туптама вара Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ирттерекен «Асам» фестиваль пулӑшать. Часах халӑх умне тухмалла. Хумханнине кӑтартмаҫҫӗ. Калаҫса пӗр-пӗрин кӑмӑлне ҫӗклеҫҫӗ, пӑлханӑва сиреҫҫӗ. Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицейра вӗренекенсем Совет Союзӗн тапхӑрне кӑтартрӗҫ, пионер вожатӑй ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Лагерьте ачасене воспитани паракан кам-ши? Сергей Петрович, принимайте провинившихся. Ну я же не воспитатель, я повар. Но почему все время я перевоспитываю народ? Мне что, заняться больше нечем? Ҫамрӑкскерсене театр тӗнчи питӗ илӗртет. Ачасем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑ вӗренӳре пулӑшса пырать, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Театр шкулта пулни вӗсемшӗн питӗ меллӗ пулнине те палӑртрӗҫ. Уроксем хыҫҫӑн е пысӑк тӑхтавра та хатӗрленме пултараҫҫӗ. Шкул ачисем сӑнара кӗрсе чунтан выляҫҫӗ. Чӑн-чӑн артист евӗрех. Ҫул ҫитменскерсем хӑйсен пуласлӑхне театрпа ҫыхӑнтарасшӑн. Эпӗ театра ҫулталӑк ҫӳретӗп. Пӗрле сӑнара калӑплама мана килӗшет. Чи юратнӑ сӑнар вӑл пионер. Ӳссен эпӗ артист пуласшӑн. Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицейра вӗренекенсем култарма ӑста. Залра тимлӗ итлесе ларакансене савӑнтарма пултарчӗҫ. Лучше сделайте серьезные лица. Ну я же сказал серьезные лица. Халӗ ӑмӑртӑвӑн юлашки тапхӑрӗ пырать. Унта Чӑваш Енри муниципалитетсенче мала тухнисем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ номинацире палӑртӗҫ. Ачасемшӗн фестивальте ӑмӑртни кӑна мар, паллӑ артистсен шухӑшӗсене итлени питӗ пӗлтерӗшлӗ. Асам фестивалӗн пӗтӗмлетӗвӗсене Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗн вӗҫӗнче палӑртӗҫ. Татьяна Матросова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. 100 процента ҫывхарать. Шупашкарта Атӑл стадиона юсаса ҫӗнетес ӗҫӗн юлашки тапхӑрӗ пырать. Килӗшӳ тӑрӑх объекта строительсен 2024 ҫул вӗҫӗнче ҫеҫ хута ямалла. Спорт керменӗнчи хӗрлӗ хӑйӑва маларах касма пултарнинче шанӑҫ пысӑк. Ҫакна стадиона тӗрӗслеве ҫитсе килнӗ ӗҫтешсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Атӑл стадион 97-98 процент таран хатӗр. Ҫапларах хак параҫҫӗ республикӑри физкультурӑпа спорт министерствин ӗҫченӗсем. Вӗсен сӑмахне куҫпа курса ӗненме пулать. Физкультурӑпа спорт комплексӗнчи залсене хӑтлӑх кӗртнӗ. Хальхи вӑхӑтра кирлӗ оборудованипе тата сӗтел-пуканпа тивӗҫтереҫҫӗ. Малашне унта пӗр сменӑра 150 ытла ҫын сывлӑхне ҫирӗплетме пултармалла. Сӑмах май калас пулсассӑн, шыва кӗмелли лаптӑкра та юлашки ӗҫсем пыраҫҫӗ. Кунта 25 метрлӑ бассейн пур, ҫавӑн пекех ачасене чӑмпӑлтатмалли ятарлӑ вырӑн та туса хатӗрленӗ. Палӑртса хӑвармалла, объектпа сывлӑх енчен хавшакраххисем те туллин усӑ курма пултараҫҫӗ. Сӑмахран, шыва кӗнӗ чухне вӗсене ҫакӑн пек ятарлӑ хатӗр бассейна антарса хӑпартаять. Спорт керменне ҫутӑпа та, ӑшӑпа та тивӗҫтернӗ. Строительсем хальхи вӑхӑтра пӳлӗмсенчи маччана йӗркелес, подвалти ӗҫсене пурнӑҫлас енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Финиша тухрӑмӑр-ха ӗнтӗ. Кашни кун илемленсе, хитреленсе пырать. Питӗ нумай строительсем турӗҫ. Пирӗн ачасем питӗ кӗтеҫҫӗ. Хӑҫан, хӑҫан тесе ыйтаҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ питӗ икӗ пысӑк спортзал, бассейн, гостиница пур. Халь ӗнтӗ эпир ку самантра спорт оборудование илсе килетпӗр кунта, гостиницӑсене, пӳлӗмсене. Физкультурӑпа спорт комплексӗнче ҫеҫ мар, урамра та, пӑр керменӗнче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Улшӑнусем пысӑк. Строительсем ӗҫе яваплӑ пурнӑҫлани питӗ лайӑх. Стадион ҫитес ҫул ӗҫлеме пуҫлӗ, палӑртрӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин финанс рынокӗ енӗпе ӗҫлекен комитечӗн председателӗ Анатолий Аксаков объектри ӗҫсемпе паллашнӑ май. Юлия Адюкова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.